tikulandirani pano pa tiyankhuleni Ambuye lelo lolemba mulungu wa 28 munyengo ya pachaka. Mawu athu oyamba akuchokera mkalata ya Paulo oyera kwa Agalatiya. Amene akutiwerengera mawu oyamba ndi Victor Abraham, wophunzira pa Catholic University of Malawi mu Archdiocese ya Blantyre. Komanso uthenga wathu ukuchokera mu uthenga monga adalembera Luka woyera. Ndipo amene akutiwerengera mthenga wabwino komanso kutigawira mawu ndi Fr Luke Anatole Welemu, achipani cha Comboni Missionaries kuchokera ku Lilangwe Parish mu Archdiocese ya Blantyre. Mawu oyamba. Mawu ankalata ya Paulo oyera kwa Agalatiya. Agalatiya mutu 4 kuyamba kuwerenga ndime ya 22 kulekeza ndime ya 24, kudzanso ndi ndime ya 26 kulekeza ndime ya 27, kudzamalizisa ndi ndime ya 31 kulekeza 5 in 1. Abale, malembo akuti Abrahamu anali ndi ana amuna awiri. Wina mayi wake anali kapolo, winayo mayi wake anali mfulu. Mwana amene mayi wake anali kapolo uja adabadwa monga momwe amabadwira ana onse. Koma mwana wina uja amene mayi wake anali mfulu adabadwa chifukwa cha lonjezo la Mulungu. Zimenezi zili ngati fanizo. Akazi awiri aja akufanizira zipangano ziwiri. Mmodzi Hagara uja ndi wochokera ku phiri la Sinai, ndipo ana ake amakhala akapolo. Koma Yerusalemu wakumwamba ndiye mfulu, ndipo ndiye mayi wathu. Paja malembo akuti, sangalala iwe chumba chosabereka ana, imba nthungululu, fuula mokondwera, iwe amene sudamvepo zowawa zakubala. Ana mkazi wosiyidwa ndi ochuluka kuposa ana mkazi amene ali naye mwamuna. Chifukwa chake abale, ife sindife ana akapolo, ndife ana mfulu. Khristu adatimasula kuti tikhale mfulu ndithu. Muzichilimikira tsono, osalola kumangidwanso goli la ukapolo. Mawu a Ambuye. Ambuye akhale nanu. Mawu a mthenga wabwino monga adalembera Luka woyera. Luka mutu wa 11 ndime ya 29 kulekera 32. Pamenepo anthu ankachulukira Yesu adati, anthu ambado uno ngoyipa amafuna kuona chizindikiro chozizwitsa, komabe sadzachiona chizindikirocho kupatula cha mneneri Yona chija. Monga Yona anali chizindikiro kwa anthu a ku Ninive, chomwechonso Mwana wa Munthu adzakhala chizindikiro kwa anthu ambado uno. Pa tsiku la chiweruzo, mfumukazi yakumwera ija idzauka pamodzi ndi anthu ambado uno nidzawatsutsa. Paja iyo idachita kuchokera ku mathero a dziko lapansi kudzamva zolankhula za nzeru za mfumu Solomoni, ndipo pano pali woposa Solomoni amene. Pa tsiku la chiweruzo, anthu a ku Ninive aja adzauka pamodzi ndi anthu ambado uno nadzawatsutsa. Paja iwowo adatembenuka mtima atamva malaliko a Yona, ndipo pano pali woposa Yona amene. Umenewu ndi uthenga wa Ambuye. Abale anga okondeka mwa Ambuye, tamva muthenga wa lero kuti pamene anthu ankachulukira
Yesu sadatengeke ndi chigulu cha anthu, chikhamu cha anthu chimenechi, chifukwa ndi chigulu cha anthu chimene chikufuna zowakomera iwo. Akufuna Yesu apange zimene iwo akuyembekezera. Akumuthamangira Yesu chifukwa cha zodabwitsa, akumuthamangira Yesu chifukwa cha mamirako. Koma Yesu akuti iyayi, chofunikira pa moyo wanu chachikulu ndicho kutembenuka mtima, chifukwa pamene mukusakasaka chizindikiro chimene mukuyenera kuchisaka ndi cha mneneri uja Yona, chifukwa Yona atamutuma Mulungu ku mzinda wa Ninive adakalalikira uthenga wa chipulumutso, adakalalikira uthenga oti anthu atembenuke mtima. Uthenga otembenuka mtima ndi umene udawagwira anthu mtima, uthenga umene udawadzidzimutsa muzochita zawo, makamaka makhalidwe awo oyipa. Ndipo pamene Mulungu adalonjeza kuti adzawononga mzinda wa Ninive, koma anthu komanso ziweto onse anayamba kusala, anavala ziguduli. Ndipo Mulungu ataona mtima wawo wabwino anakhululuka kuti sadzawononga mzinda. Chimenecho ndiye chizindikiro choyamba, chizindikiro chimene chidamukomeranso Mulungu kuti anthu azindikira zoyipa zawo, anthu azindikira machimo awo pamapeto pake, kuti akalowe kumwamba, kuti apeze chamtengo wapatali, si mamirako amene anthu akumathamangira masiku ano. Zimene tikumaona kuti makamakanso ngakhale ife ansembe timalandira pressure kuchokera kwa Khristu athu. Akhristu amati abambo muzilalikira zakuti, muzilalikira cha zozizwa, lalikirani za mamirakozi. Koma ife tikutero kuti sitingaperekenso chizindikiro china kuti chikomere anthu, sitingapereke zinthu zakuti anthu adzaze matchalichi, zili zinthu zawamba, zili zinthu za fake. Ife tikuyenera kupereka chizindikiro chakuti anthu atembenuke mtima. Kaya anthu ali m'maudindo akuchita zoyipa, tikuyenera kumapanga challenge anthu amenewa kuti ayi zakuti sizoyenera ndi Khristu chathu. Tisamalalikire zakuti anthu inde amve kukoma, sugarcoating, koma tilalikire zodzetsa ufumu wa Mulungu. Tisakhale alaliki amantha, tisakhale akhristu ochita mantha potchula choyipacho. Ndipo pali chizindikiro china apa chimene mfumukazi ija inachokera kutali kwambiri kuti idzamve inde luntha la mfumu Solomoni. Ndipo atamva za luntha la mfumu Solomoni ananena kuti ineyo ndithu ndafoka mtima, ndipo zandikhudza kwambiri, ndikuyenera kuti ndibatizidwe. Zimayi ameneyonso akuyimirira ifeyo amene tili pamwamba, tili podzikweza chifukwa cha maudindo, ndife anthu amayina athu chifukwa cha chuma, koma ndi moyo wa Chikhristu pamafunika tidzitsitse tonse pansi. Ambuye akule, ifeyo tichepe. Pena chipulumutso kapena kutembenuka mtima kumativuta chifukwa timatengera pa zimene tili nazo, timatengera pa mayina amene tinapanga pa dziko lapansi pano. Koma muchamaneneranso mulaliki zonse nzachabe, vanity of vanities. Abale anga okondeka, pamene Ambuye Yesu akuti ngakhale Ninive inapulumutsidwa chifukwa inatembenuka mtima, komanso mfumukazi imeneyi imene pa tsiku la chiweruzo idzabwera kuti idzatsutse m'bado uno chifukwa idadzichepetsa kwambiri, Ambuye Yesu takulankhulanso mawu akuti koma pa onsewo pali woposa mneneri Yona, pa onsewo pali woposa mfumukazi imeneyi. Ambuye Yesu Khristu ndiye mfumu, Ambuye Yesu Khristu ndiye nyale, Ambuye Yesu Khristu ndiye kuunika, ndiye njira, ndiye choona. Kodi pamoyo wathu tikuthamangira zinthu ziti? Alipo inde anthu akumatilalikira mawu a Mulungu mogwira mtima, tikumawathamangira, koma sikuti tilekezere pa iwo. Amenewo akuyenera kutikokera kwa Yesu Khristu chifukwa iyeyo ndiye mwini chipulumutso. Alipo anthu ambiri amene akumatiuza zinthu zakuti mwina usiku osagona kumawatsatira, kumakapemphera usiku usana, kumakakwera mapiri, koma iwo si Yesu Khristu. Yesu Khristu amangodutsira mwa anthu amenewa kuti uthenga wake ulowe m'mitima mwathu. Pamapeto pake tonsefe tikaweruzidwa ndi mfumu ya mafumu imene Yesu Khristu. Ndi amene tikuyenera kumutsatira. Amapatsa chuma chimene sichimanzunza, amapatsa ulemerero umene siwabodza, amapatsa moyo umene ndi moyo woona, moyo wokhalitsa. Tisamathamangire Satana, kwake tundikupha, kuba, komanso kuononga. Abale anga okondeka mwa Ambuye, mawu amenewa
atifikire m'mitima mwathu, akutiuza za chipulumutso. Tidzidzidzule tokha kuti kodi timathamangira chiyani pa moyo wathu, timafuna ndani pa moyo wathu. Ife tasankhula kumutumikira Yesu chifukwa ndi amene amatipatsa zinthu zoona, amene amatipatsa zinthu zotiyenereza pa chipulumutso chathu. Ambuye adalitse mawu ake, ndipo ku nthawi zonse dzina lake lisitamandika. Amen. To